Hoy nos llegaron estos accesorios para el aceite 900. Ya le había puesto uno que se los estaré mostrando. El protector del tanque y la mica. El protector del radiador. Vamos a ponerlo y les muestro. Y así quedaron ya puestos. Ya no más le falta una lavada. Ya le subiré un video lavando la moto. Saludos.